Esta es la lavadora de mi amigo Sergio, quien me ha llamado para que se la revise, pues dice que tiene un fuerte ruido al ponerla a centrifugar. Así que vamos a revisarla para saber si es que se le ha pasado alguna moneda o gancho, pues estas lavadoras son muy factibles a que se pasen ese tipo de objetos y sería importante sacarlos antes de que causen un daño que puede salirnos bastante costoso. ¿No quiere arrancar ahora? Ahora porque llegó el doctor. ¿No? Ya. Tiene como un gancho, vale, ¿Ah? vale, Eso. un gancho. Debe tener un gancho metido. Allá la miramos. Para desarmarla quitamos los tornillos de la parte delante del frontal. En la parte de atrás también lleva dos tornillos, uno a cada lado. Y una vez retirados los tornillos, entonces levantamos la tapa y la ponemos en la parte de atrás. Solamente nos queda quitar los tornillos que tiene el aro. Tiene 4 tornillos, uno en cada extremo. Los vamos retirando y ya cuando esté retirado también el aro, vamos a empezar a mirar entre el aro, entre la canasta y la tina, para ver qué clase de objeto pudo haberse pasado para causar este ruido. ¿Algo allá? En la parte de abajo vemos un gancho de un brasier, ese es el que está produciendo el ruido. Vamos a sacarlo. Ahí viene. Aquí está el otro, entonces por acá viene otro bracito. Es del brasier. No veo sino ese solo. ¿Se alcanzó a ver otro? No, será. No. Listo. Entonces podemos colocar nuevamente el aro. Después con más tiempito le hacemos el mantenimiento, le sacamos el panque y lo limpiamos. Agua caliente. Hola, hola. Hola. Hoy estamos así como enfermos, entonces para la próxima sí También está. le hacemos el mandado completo, lo limpiamos bien. Sí, Meili. Era un gancho, no digo que era un gancho. Eso. Hoy le tocó trabajar a mi amigo Sergio. Ya era hora de que lo pusieran a hacer algo en la casa. Pero eso de estar guardando las monedas en la lavadora sí no está bien. Y mucho menos los ganchos. Continuamos colocando los tornillos del aro. Recuerde que estos tornillos son 4 y debemos colocarlos. Es importante que cuando la desarmemos volvamos a colocar todos sus tornillos. Esto evitará que la tina se dañe, teniendo el aro bien puesto y con sus 4 tornillos. En este caso es una lavadora LG pequeña, pero es fundamental hacer esto, tomarnos el trabajo de volver a colocar todos sus tornillos en su lugar. Bien, Sergio, ahora vamos a colocar la tapa. Bien, ahora sí vamos a colocar la tapa y vamos a colocarle los 2 tornillos en la parte de adelante
y los dos tornillos que lleva también en la parte trasera de la lavadora. Ahí ya comenzó, se está moviendo el tanque ya Y se fue el ruido. y ya el ruido desapareció. Era el gancho que estaba causando este ruido.